morning may baretang kulalapnit asin sa mga istoryang maiinit. Iba pa kwensuelo sa pagkagaga. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Mag-morning, hirit kita mag-ogma sa GV kay Bakery Henry sa impormasyon na igwang leksyon. Hatod ni Henry Maceda. Lalaking di inumaga. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Di magpareirero. Mag-morning, hirit kitang mag-ogma sa ZCB kay Bim Henry sa impormasyon na igwang leksyon. Hatod ni Henry Maceda. Lalaking di inumaga. Good morning, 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 good morning. Pilipinas, magandang morning po sa Indoga Boys. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Good morning, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Maray na aga po, Pilipinas. Good morning po, Legazpi City. Good morning, Tabi, sa mga listeners natin na mga senior citizen. Good morning, Tabi, sa mga parantabay tadya na mga teachers, mga nurses, mga trabahante, mga tugang sa pribado asin sa gobyerno. Siring man tabi, sin man kabo nagtatrabaho sa mga oras na good morning na Pilipinas. Kasabay niya to dyan sa luwas, Mega Force Patrol sa pinapanginutan po ni Chief Reporter Jimmy Nosalita. Kasabay niya to dyan si Joshua Bino, Angel Mustasa, Karen Ala asin Jomar Bien. Good morning mga tugang sa Indogabo sa newsroom. Kasabay niya to si News Director Mar de la Cruz. Digi po sa Technical Department si Jonah Pulis, Manibela Boy Mata, ang DCGB, mga tugang sa kalsada. Good morning! Kaya ang mata ng DCGB sa kalsada. Marinaga po sa Indogabos, ha? Kumusta lamang po sa tuyang mga may birthday ngunyan? Pwede ka pong mag-text tabi sa 0966-088-5548-0966-203-0034. Yan pa sa tuyang mga numero na pwede ninong paabutan tabi ng mga reactions, buda mga greetings ngunyan na pag-aaga. Pwede man tabi na mag-text sa messenger. Kaya lang iyan ko nababasa ta. Paminsan day ko po iabot kang oras para barasahon mga tugang ang sa inyo pong mga reactions hindi po sa inyong programa. Kaya pasensya na kamo, ha. Paminsan day ko nagkakabarasa po ang mga messages nindo in the morning. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Para mong tanaw mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya, mga tugangan, buena manong bareta. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Kasabay si Angel Mustasa. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga paraan tabay sa mga dugang tapang barata. Inilansar kang Bureau of Jail Management and Technology Bicol sa panganap ni Jail Senior Superintendent Jose Gemelo C. Taul ang sarong feedback feedback mechanism VP Henry na inapod bilang Abante Bicol kay Arbe Taul feedback mechanism. Kung sa VP Henry, ang kabus na gustong sabihon, may susumbong sesyon o mga pag-umaw sa mga personalis ng BJ ang Bicol o sa mga practices ang pwedeng ipaabot digdi. Sigun VP Henry kay Taul, parte inikan sa iyang ibigubusol na onesto, ligtas at sindikalidad na serbisyo sa bilog na rehiyon.
Ana mga gusto nga magpaabot ni na mga mensahe VP Henry, ang pwedeng gibuhon o gamiton ang mga hotlines sa mga numerong 0929-299-7510 o 0905-2080604 kung sa VP Henry ang gabos ng mga concern ana ipapaabot sa inda mapapositibo man asin na negatibo ini ana may aksyon na gigibuhon ana opisina kan Regional Director kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol. Yan VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCHD News. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, dumang kita kay Karen Ala sa dagdag man na bareta. 15 makalipas ang alas 5 po in morning sa sedong programang Morning Hearing. Hello Karen, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Handa ko taman makipaghampangan ang gobyerno provincial kan Albay sa mga day nagpamilibid na grupo nin mga nag-silent rally asin nagmarar sa kaswapon sa sentro kan Old Albay District. Iyan tab VP ang kinuhaan manapayag kan DCGD News kaya Provincial Administrator Engineer Rolly Rosal matapos man iningaranan sa mga darang placard kaibaan sa iyang tugang na si Governor Noel Rosal sa nag-aaligar nin magkapirang payag dapit sa pagpadalagan kan presenteng administrasyon sa kwalikan probinsya. Sigun sa administrador probinsyal, kalayaan man kan mga ini na magpahayag kan sa indang ekspresyon kontra sa administrasyon. Halagad mas malinaw kuta na para man sa lado kan probinsya kung personal ining nagdurulog kan mga bitbit na aligasyon asin concern sa presenteng administrasyon kan Kapitolyo. Mantang sinabi kan administrador bilang namamayo kan task force quarry naman tinidong bukas ang opisina kan Penro kan Kapitolyo na makipagdialogo sa mga ini kung in kaso mag-arapit ini sa Kapitolyo tanganing maging malinaw sa duwang partido ang mga isyu asin posibleng makatabang pa ang probinsya na masolusyonan ini. Tangunyan tabi VP Henry sa ibong kan masubsub man niya itong pagharapot sa mga nagrally kung sirisay asin ano ang purpose kan pagrally ka ini. Deng ideya ang DCGB News kung sirisay ini na mga pinagtatansyang 200 na mga personang nagmararcha sa sentro kan Old Albay District kaswapon na may mga pangapudan sa halangkaw na presyo kan mga quarry materials asin iba pa may kinaraman sa pagpadaragan kan presenteng administrasyon sa quarry kan probinsya. Nya, alat ko na. Sisay ba nang ditong grupong ito, Karen? Actually, VP Henry, Anong grupo ito? Caught live on air. Ah? Kan pinag-interview tayo ni, sirisay niya ko kamo. Day man ini nagkasirimbag. Kaya nga, May ano sarong sinda? persona. Mga ano sinda? Ang kung babasihan ni VP Henry sa mga placard, Oo. tigtutubudan na mga quarry displaced workers ini. Alat So, ko na, day man say- alat ko na ha. Dapat bago kita arog kaan mag-analyze, dapat confirm iyan na displaced quarry workers inda, kinonfirm nindo. Mo kinonfirm mo. Pinagkukumpirmar ni nga ni VP. Okay, ang ngani, pigkukumpirmar pa sa napalin nindo. Ang video do lang ako duma. I mean ang kulang pigang lasang ko. Dagpamidbid sa endo kon si sinda. Kung hinapot mo. Day sila nagpamidbid. Oh, nataabo ni na magpamidbid. Day kami ideya. Today nga ni nagkatararam. Oh, may nakahurong ka on the air. Igwa, magkapira na. Kaya nga ni, anong sabi ninda? Si say, ano ang sabi ninda ka nakahuron mo on the air? No talk. O di No ka mag, comment. di ka man kinakahuron. Talay mo nagsimbag. Tama ako sa... Di nagsimbag. Kasi di nagsimbag ha? Day sila Okay. nagsimbag. Mas kiti Kasi siyempre, duman sa nag-apo grupong ito, may leader duman. Isang leader duman sa grupong ito. Day man bipen taram. Deng leader. halagad. Oo. Aha. Ano ang laman kan sa indang, ano ang purpose kan sa indang rally? Kasapon. Ang pinag-aputa man ini VP Henry, Ano the da? same, no comment. Ano sa mga Kaya yaon ni naman? nag-arap sa May interview. di ba kung nahiling ng mga placards? Ano itong yaon sa mga placards na ito? Dakulon bagay ito. Sitig Ano sarap ang sa yaon placard. naman nakasurat? Ano yaon naman? Ang sabi, ngaya 40% share gob kan barangay, pasmado na. Oo. Pare-pareho man tadi. Oo. Igwa pa ki binoto mi nga ikagob,
pero ikapalan ngayon magadan kan trabaho, asin hanap buhay ni. Iga pa kinagsabi na, Gob, sabi mo ngaya, mahal mo ang albay, Oo. pero iba ang nagmahal. Oo. Iga pa ki deselting duman, deselting digdi, deselting boy. Oo. Kaya, from that record, Sweet Henry, Di lamang ikakipaagi na i-verify sa raysay ito kaso hapon, mga taga-sign ito, o ano, o ano ang kwaninda. Dapat ikaw ang kilider, tangani ko ta na namabalansita. Puda, sisay man ang kakaurunon mananggan kan provincial administrator, kung dahil kitawong abilable, na yung pwedeng magtaram kumpara sa inda. Importante na Iyon may na nga. dialogo ko ta. yun na nga ni Sweet Henry, para rin man ang apot ni. Paano man nga ni Sisay na may ang mag-arampang sabi mo. media. Sisay na may. Kami, Sina kami. na mga nasa media. Dapat pati ikasana. Senado man Pabaya, kan pabaya. probinsya. Okay. Sige. Diba? Ngunyan. Dahil, idea, dahil identification, kung sisay sa mga nagrally. Tapi nagharapot ni, sisay niya ko kamo, tagasain kamo, dahil nagko-comment. Okay. May nagtaram, naagdaman sa nangaya kami. Sisay niya ko sa nag-agda, Oo. sisay sa nag-mobilize. Yan. Mga araw ka na Dahil hapot. nagkomento. Sisa nag-organize ka ito. No comment nga ni, dahil nagtaram. Pagalunan man na rally ya. O di, anong mga itsura kayo ni? Pakidescribe daw ta. Igbaga kung nahiling na poster sa Salvi. Anong mga itsura? Ang itsura bitende, nakataraklubon, Sorry. naka-iritumon, naka-face mask, dahil mo talaga mailing ang pandok. Mata sana. Gabos na nagraling ito. Puro, maigo akong nahiling na posta. Ito nagraling ito. Gabos ito may kwan. Itong, maigo akong nahiling na picture na may nakataklob sa pandok dahil mo ma-identify. Talagang gabos itong sabi mo na nagpasabay, nakataklob sa pandok? Ataka, gabos ng God. Tapos, natapos digdi sa Sarong Mall sa Old Albay District. Oo. Tig pa para bukod ni Paini na magpa-interview. Oo. Tig daaranap niya ni kung sino isay ini. Out pa durulag. Yung man, dapat ko, tayo lamang sinaki-spokesperson, nganing mailuwas lamang, so sendang pamati, apera ka nakasurat sa placard. Di ba? Ikaw lamang ko tang nagtataram, sisay sinda o ano, buda natata naka-mask sinda, natata naka, duwan sa nagrally, di kang nisaro na nakuan, di ki nisaro na nakahayag lamang sa pandok, duman? Dahil talaga, as in wara, caught live on air. Nag-flash report kita. Pinag-irita pa nga ni sirisay niya ko kamo. Dahil talaga nagsisirimbag. No Oo. comment. Anagip sa nakan telepono. Naagdaman sa nangaya kami. Ang ano? Sisi may sabi ka yan? So, nag-iba. Pangyayari Tarong sa mga nag-iba. bata. Okay. Iyan ang pag-monitor ta. Dahil identifikasyon. Sagkod mo niya. Dahil may nasususog. Kung sirisay ito. Okay. Sige, dapat ki-research na baka igwa ki nakakaisilaman. Paki-research gari tabi ka rin kung saray sa ito. Tangani makauron tata. Kung arugan sendang mga aligasyon, dapat masuportan ito ki magkanigong aligasyon. Tangani na pag nakauron ta sindagiraray, may live tadigdi, idulok ta sa gobernador, idulok ta sa provincial government kan Albay. Kung ano ang masasabi ninda duman sa pahayag ka itong mga nagrally. Importante ito. Sana. Takon iyan sa na mga placard, dapat madetalye iyan ngayon. Ang 40% baga, share talaga kang barangayan sa local government code, di ba? Kaya gusto kong maramang ko kung isang pilitang ma-interview lamang na naaga, dumanon niya to, i-live ta, so leader ka iyan, nga makaurong talig din sa DCGB. Sana, makuata di Henry, paano kaya, dahil mo masusog, dahil mo man mamigbigan, puro nakataraklig si Pandok. Igarapot kung sisay, dahil man nagdokumento. Okay. Igarapot kung sisay nag-mobilize, dahil man nakomento. Wara, Okay. warang istorya kumbaga. Okay. Ang istorya, nagrally sa na, dahil nagpamiridbid. O di sige, pero di magsuko. Kaya pa manggaray na investigaran niyo. I mean, aramon tangon sa ito, buda, tangani na makauron ta sinda, ngani na mabalansi ta, ipresenter ta sinda, ipresenter ta ang hapoton ta ang provincial government kanal ba. Araw kita kaning di ba?
Okay? O di sige. Kanan ala, isbibin niyo. Thank you Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Nailing ko sa muya yan sa DCGB News Online Manangan. May po karing natang internet ko today ko nabubuksan daw. Napano daw ini o. Dahil ko garing na di ba? Dahil ko na alat ko na. Today ko na bubuk. Hello? Matibayan ko talaga, BP, mag-interview. Ano? Matibayan ko mag-interview. Believe ako sa'yo mo. Ano yung matay mo? Ang nga mga rally baga, may spokesperson. Kaya nga duman ako na mag-believe na naman matarago din akong pandok nila. Oh, paano tayo ito makauron? Ta ako, pero may akong handa sinang kauron lagi sa programa. Paguna ko nga ni, nakauron ni Karen on air kasapon live sa diday. Magday man pala, pigil live niyang, balo niyang i-live, di man palang kinagisimbag. Ano kung matabangan? Kaya nga ni, paano na matabangan ito na... Buda ano itong demand nindang ito, ano ito, gusto ko itong saro na demand nila. Tapos, demand nito si PA, demand nito si gobernador, araw kanin presenter ta sa programa. Ito baga dapat magagan. May spokesperson talaga ako. Oo. Buda ano man ni ka takot din data, nagtahop sinang pandok. Para bang problema gayon niya. Ang manood ko ito, tapos suplakard din, di na-relate. Sa ano? Uy, naralat, suplakard. Winaralat? Ayun, nani ko sa post baga nindo. Iyo. Paano ito kwanta daw ano, pag-isip kung paano ko yan ma-interview ang gobernador, paano ta ma-interview ang administrator o kung maski supendro, albay, tanganin na makakuan lalo nila tungkol sa demand na bako detalyado. Dahil nakapagparaisip ka nga araw ka, kung gusto yung ma-demand yan, sa'yo na marinig. Iyo. Anyway, basta na, imbitaran ko sa digdi sa DCGB na kung ano spokesperson kang grupo, ma-interview ta digdi, then may latag ta ang lado mang kang provincial government. Araw kita kaya, di ba? Ba't matakatakang lumpan sa pando? Ano? Ba't matakatakang lumpan sa pando? Di ko nga naaram kung nata. Una ko, may COVID na naman. May ano? May COVID. Noel? Latos ang tanga salbatana ka. Okay, sige. Bye-bye. Sarawayo na Noel Manalo iniyo. Alright, sige. Nasa linya po ang report ni Padingal Armario. Good morning, Padingal. Salamat, Pade. Good morning. Big ingo aman mo niyan kan Police Legazpi na mabantayan ang mga eskwelahan, lalo ang mga public high school na nauso ang trouble sa paghuron ninda Mayor Isiam Ismail asin Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Dagtag Jr. Saro ini kan laindang concern ko niyan dahil kan mga napapabareta na trouble siring sa Kabangan High School asin latest sa Pag-asa National High School sa Rawis nasusog sa pahayag kan alkalde sa 250,000 na populasyon kan Legazpi kumpara sa mga pulis na igwasananin 315. Kaya daiman talaga gabos na oras kayang bantayan ang 70 mga barangay kan syudad, partikular ang mga eskwelahan. Kaya may mga pinag-iisip sindang strategy na sana tanganing gibuhon na sa indang pwedeng magibo asin hagad ang kooperasyon kan gabos para ma-address ang concern dapit sa trouble nangyayari ngunyan lalong-lalo na sa mga public high school. Iyon. Okay. Iyan ang report hatod sa Indocan PYS Enterprises. No identification. Thank you. Latos unta kaya Padingal na. Ano mga side comments mo man na? Ano na mo? The morning, Henry M. Alas 5:28 na, 29 oras po sa Pilipinas. Jim, good morning Jim. Yes. Sabi Jimmy. Good morning. Good morning. Good morning. Bako tugma so pigtaram ni DPWH Chief Planning Richard Moet.
Nataman ang ganito. Sa Sinabi aktual ng na Kopida, realidad na sitwasyon sa Sinabi Dunya ng Mercedes Kopida, kan ginubata, may nag-comment sa decision na yun, may palugod kita, na siya nagsabi. kita nalugod so napasala kita nalugod sa may problema, na in-interview ta. para kita nagpapaabot duman kan concern. Nadamay kita. Pagkatapos, Para kita nagbabarita, nadamay kita. iyo, kay puan kayo dining kwao. Dumana eh, doon ni Boy Actualizer? niya aga. Dumana, sen nga niyan, doon niya marisa, rayo, ano garing niya na eh. Balo, adalin mo kasi Oh. Boy. Adalan mo, adalan mo yo. Adalan mo ha, adalan mo. Tanay ko kay kabisado yan, adalan mo ha, ikaw ang magdesisyon ha, yo. So hapon, Oras man ako, para kita nagbabareta ka, nadamay pa kita, hindi ka magparataram ka. kaso hapon, Oh. iyo na nga niton ga kwanta sa DPWH na tataday na tatanos. O di pinapod so project engineer, ipinahampang sa Satuya, nagsasabi na okay na, Oh. sagod ng finally, si engineer Moit na nga ni baga nagtaram na okay na, Oh. solved na. Mhm. Mangaman-ngaman, nag-send sa picture si Kap, Oh. Ray, Uraa, Oh. ano ngayang ayos? Tingnan korupsit nga kan tubig. Nagkapsit. Ay, hindi. Patawa na kita ka. Dahil naaram ko na ano Ay, nan nako. remedyo dyan. At ang sabi na ko, kumonsulta na digdi sa mga, sige, besa na. Ako doon mapor kay Kwan, Engineer Moy Tonton, yung padang ko off the air. Kuhan na siyang eksperto digdi sa LCWD, kung paano yan, mag-ibok. So, 10 milyones na kantidado nin proyektong patubig. Tapos, anong klase? Dahil ko na maintindihan ka. Tapos may mga alambre na. Alambre ang pinagdudugtong na sa tubo. Ay, Diyan ko na. dapat yung talaga hilingon. Patawal-tawal ang kita kan mga pangyaringan sa kinabahan. Ay, Pero sa tubig, matubig ta. Nagkukorupsit nga ni. at nangalas nga na kung napano yan. Yan ang di ko maintindihan. Kung natatasipig sabi man sa, duman sa DPWH, okay na. Pagabot sa barangay, bako man. Tubig. Nadamay pa Pero may kita. tubig. Ano na dati? Guys, na talaga konto talaga ingon sa nakailing mananggan. Adalin mo tabi, adalan mo. Adalan kabisado an area. Adalan mo. Jerry. Adalan mo. Nagsisyon pati sa barangay. Ata na nga ni, iling mo na yan. Nagsisyon biyo sa barangay. Oo. Sintro sila duman sa problema sa tubig. Pero bastante ang tubig. Ata. Kaya kinakailing bastante ang tubig, pero may problema sa barangay. Pero nagsasabi sa DPWH, sod na. So iba nga rin, nagtubig na marulimahon. Diyan, sinda, may tubig. Problema manggiraray. Eh, mamang may budget, 10 milyones. Ano ba yan? Eh, hindi talaga mangangangalasan talaga. No, di may nasalita di si GB nyo. Excuse me. Pangyari sa dagito sa rong residente, nag-comment. Di ka para taram nga yan na iyo kinaling nga ni. Para po kami nagbareta man sana. Susog sa payag, Director Moit. Nakita. Ay, nako. O sige, adala ni Jimmy yan. Kung paano tabi mailing yan. Problemang yan, mga tugang dyan po sa may partikan Doña Mercedes na yan. Harayo kaya yan, Junior eh. Harayo yan. Tuyuhon tabi ang lugar. Ha? Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Mga tugang, nasa linya po ang dagdag na report kasabay o kaya ang sa tuyang headlines kan mga bareta ko niya na paggagas sa lado nasyonal. Pira daw so increase ko niyan sa diesel junior, ano? Bakit ako nakakarga? Pira man daw so gasolina. Uto baga may diskuido na pating mga Pinoy seafarers na tinamaan kan susko, ano na yan? Ano na matatapos ang problema ng US boda kang Iraq? Din-anticipate ka na Amerika yan eh. Mangyari ini na world problem, mga tugang sa tuya tabi na petroleum products. Good morning, paring mahara nung latest dyan. Good morning, BP. Good morning sa mga tabang-tabay. Siyempre,
Aumento kang presyo kang produktong petrolyo, epektibo mo nilapit sa 21. Ngunyan. 10.68 para sa imo. Oo. Damuya na yun, 3.65. Mas mahal na sa diesel sa gasolina talaga. Are, mas mahal na. So, kerosene, 11.71. Are, Pero nakiuron so Department of Energy Na? sa mga kumpanya ng petrolyo na kung pwede nga i-staggered o imutay-mutay. yung may isa na epekto kaan? May nagtugot, Oo. so Shell, Wala. Pilipinas Shell, nagtugot na Ay. mapotob nin 18 ngunyan sa masunod na aga, 1.20, tapos sa sunod na aga, 1.20. Paano yung masarap? Iyon. Sarap nga. Kinawanan ko na kikuan. Sinap ng batag, bada linukay ng aga. No ka na? Alright, ibang headline. Impeachment court, inaprobaran ang pagkuhakan pang AMLAC as in tax records ni Vice Presidente Sara Duterte. Oh. Senate Impeachment Court, nagdesisyon na manunggod sa mga manifestations na yung kinaraman sa impeachment trial. Oh, ano sa desisyon? Ano sa laman? Dapat, ano yung experience naman? Sumanungod sa Impeachment. Oh. Na kung ano-anong manifestasyon na outside ng impeachment. Pati sa kansok kayo, Vice Mayor pa si Sara, Mayor Sara, garo si Narabay. Parin. So, kay Sara, na issue? So pipakuha. Oo. Yung aproba dito. Inapur ba na? Oo. Okay. Aproba dito. Para na kan Sara magdepensa dyan sa kuan impeachment court. Tigalat kung isatakat kan defense panel Oo. sa Korte Suprema. Ayun. Oho. Bandang salado man ni Senator Judge Alan Peter Cayetano, Ano man lang sabi? as in sa apat pang kongresayan senador, masumiter sila ng written na minakontra duman sa pagpaluwas ng subpina. Ayun. Oh, pero sa nagkontra pa ding senador, tabi. Ang yung mga duman, si Lauren Ligarda, Oho. tapos nabanggit si Camille Villar, tapos siyempre, tutugang niya. Sutugang niya. Oo. Sabi abangan ko kasapon pong pagkapo ng sa mga diskusyon duman. Medyo peluay ko sa radyo. Ang tiganap mo niyan, kung napasenso counter affidavit, Ni, na Robin? pigsasabing pigsumitir ni Robin Padilla sa ombudsman. Kaya mo ba sa manifesto niya, Oo. sa impeachment court, sa lamang itong pig south sa kuya ngayon ni Ombudsman Remulla na di ako nagsumitir ki counter affidavit. Oo. Kunin nga yaw. Oh, may kapot ka. May receive. Pagkopya. May receive ito. Kaya man pinahiling ko may receive. Ngunyan, nagsimbag Si Ombudsman. si Deputy Ombudsman Clavano. Ngayon man nga na-receive ang kopya kaan. Baka nga tapos na nga ito 15 days Nagilibog na ba na praso. Kaya mga desisyon na kami kon ano sa nasuyaon sa muyang nakakaputan ni. Makalibog Sana na. tumitirma sa na yung counter affidavit, Ano ba di yan? kahit ano. Makalibog na mga pangyari sa mga baka. Sa kaso yan manungod sa obstruction of justice Ay, na nako. pagpadulag kay Batong. Pangyayari sa Mauraro. Okay. Ano ba yan? Ay, preliminary investigation ka ng ombudsman, kina dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Saldico, kasi di ba pang personalidad, maarangkada na. Oho. Philippine Navy personnel, Natarata na. lugaran sa payo, matapos rapadoon in Batuta, kan tauhan, kan Chinese Coast Guard. Salbatana. Ano pa di? Nagka-encounter sila? Kunya pa ang istorya kay ni Kasod Mangaga, Yeah. Oo. may sarong barkawayan na bangka, Oo. itong rigid hull na boat, Oho. may lunad na 8 mga Coast Guard. Okay. Nag-ikot-ikot duman sa ano yan, sa barko. Ngunyan,
sinita kan mga nidilunad ki duwang rubber boat. Aha. Aw ano kang naging violenti so mga tennis kusgal. Hanggang sa may narapado ki batuta na Philippine Navy na lugaran sa Payaw. Salbatan, ano? O, dahilan dyan, Mga maiso ka di. protesta naman sa Pilipinas. Pero may nagtataram na tigaga na kay Presidente Marcos na palaya po na ngayon na Chinese ambassador na si Jing Kwan. Ako, aksaling ko Ah. medyo magpailing naman kita kikuan gayod. Saan sabi? Dahil na Ability. ngayaman tigintindihan mga protest-protest na Oo. palaya ko na nagiha. Siguro, kay po naman talaga na kung medyo magpailing naman kita drastic move tungkol dyan. Di ko aram kung ano yan. Pero dapat talaga, at diplomatic protest, pero sa nakita aro gayan. Bata na yung kaya ang China. Basta, pagabot pa din sa West Philippine Sea, maliwanag magampayag ang China na dahil hindi tig-reconocer ang arbitral ruling. Yun na nga niya. Yan nga na yan. Ay, nako. Okay. Doang Pinoy seafarer, gadaan sa strike sa Black Sea. Aha. Dosing iba pa, lugadaan. Nako. Okay, so yung pipi, si ang Sarah mga pala agent yung na kato. pagbagat ng Campiways Enterprises, si Sarah anak mo sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, yan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, Aha. i-device yan, 24/7, konektado ko mo sa inman sa mundo, available man ang mga metal detector, as in walk-through para sa safety kan mga eskwelahan, Aha. sa kontra sa nagkasirang mga maraot na bagay na pinangilahog sa campus. Okay. Yeah, BP, from Newsbase, yun po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar, Newspaper sa mga front headlines page. in the morning. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Hello, good morning. Good morning, amigo. Hello. Bakit hindi ko marinig si Joker? Sandali lang, amigo. Natarita ka madangog, amigo. Madali lang tabi. Dita ka madangog tabi, Joker. Good morning kay Manong Leonito Gaviria. Good morning, Mano Leonito Gaviria. At saka kay, sabi ni Madam Melindawi, good morning tabi sa tuyang mga listeners. Hello, good morning. Yeah, good morning, amigo. Okay na tayo. Okay na? Okay na? Ang bilib ako, BP, duman sa impeachment kaso hapon. Oho, nata. Impeachment proceeding. Bilib ako kay Attorney Powa. Nata. Isipin mo sa stress na tiga-undergo niya during that hearing. Iyo ano? Iyo man ang dali. Grabe ang stress niya. Habang nagpaparam siya, nasa atubangan niya, laptop. Oo, oo. So, ang stress niya, grabe. Oo. Maparapado ka ginarang. Joker na to sa pagkagagasin man na Diyos ha. Punduan mo ako. Punduan. Punduan mo ako ha. May iba naman tabi. Punduan mo ako. May bata ko lang ang turog kung yan aldaw. Pagparakaw karami ako. Takulang ang turog ko kasubanggi. Ano? Ngarak sana. Ipaulog mo naman ako ngunyan na aga. May iba tabi ako, BP. Anong balikat na itong, anong nangyari itong strike duman sa Kapitolyo? Nagang mo sa report ni Karen? Ayun nga. Di mo siya nakahoron tabo. Di magtara, magkikauron, di magkinagisimbag. Susog sa report ni Karen, mga nakamask sa mga nagrally. Di ba? Ayun nga, pero may mga tambay dyan sa may tira baga. So doongan baga dyan kami pahari rapo-rapo. Sain? Sa Legazpi, Oo. may mga tambay dyan sa pier. Oo. Ang sabi, namigbidan da sarok duman. Ano? Iyan da ang pigapod mo yan, baka una makapili, Ano? makapila. Ata, Joker! Bondoan mo ako, takulang ang turog ko Baka madamay ka ganyan na aga. Latosunta ka dyan. Good morning, Kasi. Good morning. Sarawayo na Joker ini. O sandali lang. Tapos na tayo unang pag-asa.
Apulantada muna ang kamugtakan kang panahon. Hali po dyan, mga tugang sa pag-asa. Madali lang ta. Di man kimaraot ng panahon baga. Kasi may pigabantayan, may mga cloudcasters da. Napigbabantayan, mga tugang duman sa luwas. Good morning! Sandali. Ay, nako. Good morning kay ano yan, Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Amada Esplana, Marlin Lana, Rian Taso, Ophelia Maravilla. Yan ha. God is good all the time. Yan, ha? Good morning, Tabi. Nako, garisutula ko nag-alsum ha. Garisutula ko nag-alsum. Sabi kan texter ta, tapos maralit, tapos barayaan sa mga placard, basura lamang, gari daw okay, sige, ibang reaksyon ka niya, na texter ta, dagiton ngaya si Karen, ala mag-deliver kinyos. Good morning. Sandali. Ang kinatbirits ang pag-asa eh. Kinatbirits na naman ang pag-asa, Junior. Saka baga. Pag nakaagi ka daw, Joshua, sa pag-asa, pag nakaagi ka daw man, hanapan daw sa sarong tabing contact number ninda. Paghihagada, nawara kayo sa sarong contact number sa akong pag-asa eh. Madali lang, try natin. Isang duty daw naman ngunya, Junior. Duda ako eh. Duda ako kan. Alat ko na. Last try natin. 15 before 6 in the morning. Mga tugang di po sa... Wala talaga. Sino naman daw, Junior, na ibugtak sa cellphone? Junior? Sino naman daw na ibugtak sa cellphone? Wala si Don duty ngon yan dyan sa pag-asa. Doon ako, so barkada. Alat ko na, 09. Ito nga pala. Sandali lang. Thank you. Madali lang, Joshua, ha. Tapudan ko yung globe. Anyaon sa kuyang number. Madali lang, ha. Check ko kung number sa kuya na yaon. 0995 ang yaon sa ko. Madali lang, ha. I-try tayo ng 0998. Yan, ha. I-try tayo ng 0998. Baka ini ang solusyon sa sakuyang problema. Ito. Ay, nagring na. Nagring. Yan, ito na. Ay, yun na pare. Madali lang, ha. Sige daw. O yan, kontak na di pa rin, Mar. Hello? Hello po. Good morning. Good morning po. Anong paliwanag tagom niya na aga? Ay, may kaulay po. Timing pakatapos nag-upload ning number ni Sir Mar. Yung ni si Mar nagkokontak ka pero hindi pa ding Mar ano? Ay, na-timing lang po. Na-timing lang po. Na-timing o talagang iyon na yan talaga ang buhay ngo niya? Hindi man. Gari magapasuhay naman kita ngo niya na aga. Dit sa nang hapot iyo. Opo. Ang cellphone ko, pag nag-upload ako dyan, ang simbag, cannot be reached. Opo. The number you dial is not something, cannot be reached. Opo. Kung may nag-upload dyan na saro, may nagkaon, dapat ang tone is busy. Tut. Busy tone ito. Opo. Ngunyan. Na, paano ito? Ay, ko man po aram. Saro kan cellphone, duwa ang SIM. So, tiga po danyo po. Amo ito ang ano. Buda, nata, pag si Paning Mar, mina-upload, nakaka-upload tulos. Matyaga gayon siya. Gahalat. Pata, mina birthday pa sana si mama mo. Reling ko sa post mo.
Amo po. Belated happy birthday po, Madam Victoria. Yun, o din ako, okay, masasabi yun na ito. Iyo. Si Paring Mar pala matyaga. Opo, nagalat gayud matapos si kauron ko. Okay. Okay na ako. Okay na ako. okay na ako. Iyo. O, sige na. Anong oras na dyan sa Indo? Te pareho kang relo ko digdi. 5:49, tama? Opo. 5:49. Okay. O, di sige na. Di na ka mahapot otro iyo. Sa aga, si Pading Margari ang papudong ko para nakakapod tolos, ha? Sige po. Ara mo, bata ko lang ang turog kung ngunya na banggi, kasubanggi. Ay nata po. Abo ko tako mag-ulok. Kuli. Dahil ko kay puan. O, sige na tabi. Miss Alexis. Apo. Good morning. Ano tabi ang latest forecast ngunya? Go ahead. Apo, para po sa ito yung latest forecast, kunyang petsa 21 ng Hulyo, aldaw kang Martes, ang southwest monsoon or ang hangin habagat ang kasalukuyang nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Asahan niya to ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang posibleng mamatian sa Kabikulan, ngunya na aldaw. Maluya sagkod sa moderatong duros, hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon, tigatayang maabot ng 25 to 33 degrees Celsius. Pagdating naman sa ating monitoring, igwa kitang tigmo-monitor na low pressure area sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na huling nahiling sa distansyang 1,655 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Ining low pressure area na ini or LPA ay may medium chance or katamtamang tsansa na mabilog at maging isang bagyo sa susunod na 24 oras. Padagos po kitang mag-antabay sa updates ng DOST Pag-asa para po dito sa ating minomonitor na low pressure area. Bali, yun po sa ating weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis River. Itong low pressure, itong pag nabilog ito, makaapekto ito sa Pilipinas? Bali sa ngunyang dahil tamanahiling na maka-apekto ito medyo harayo pa and maluya. Pero yun po, mahiling ta sa mga next na update kung ito ay makaka-apekto. Ining number na pigapulan ni Paring Mar sa Pag-asa, ino so number mo ini personal? Ay, iba man po. So, ano? So, tiga-apodan nyo po na... Pag-asa ito? Opo. Number. Ining naapodan ni Paring Mar? Ay, sa Pag-asa man po. Kaya lang, sa sarong cellphone lang ito. Pero so, tiga-apodan nyo po, nagsabay. So, yun po, yun, nakahiwalay po yun na cellphone. Hindi man yun cannot be reached kapag inapudan. O sige, naghapot man sana ako iyo. Apo. Okay. Gamuto-muto po kamo gayon. Ano? Ano sinabi mo? Nagamuto-muto. Di ako nagumuto-umuto. Wala naman ako kulog kibuot. Iyo. Ang importante, naka-forecast ka ngunya na pag-aaga. Opo. Para sa mga paraantabay. Iyo. Opo. O sige na. Iyo man sana ito. Amo po. Apo. Sige, bye-bye. Thank you, Miss Alexis. Yun po. Oras natin, mga tugang 8 minutes before 6 in the morning. Hello? Wala ko ang programa ko, morning hearing. Ang pagod ako sa programa kung yan hapon, pingyon mo, baby. Sige mo na po, doon na hapon pa yan ang hapon. Ano po, 7:30 pa. Awin na. Bakong ka naman siya
Si Pading Marda, matyaga. Umaga, your Ano? Hindi ka nakakatagal. Hindi. Bata ko lang ang turog ko sa banggi. Pwedeng, maringatan na kayo na kong tubig na dakol-dakol ko niya na aga. Wala mo rin ang baka may girl warning naman. Dipisi na. Ako okay man ako kaya. Okay man ako kaya. Basta okay man ako kaya. Henry Maceda. Awin na. Okay, Migo. Ha? Sige, salamat. In the morning. Ay, nako, oras, bata sa paningit na gud. Naligaban ko na lang. Palagong ko na muna si Joshua. Bago kita mga tugang magpaningit. Good morning, hirit. Pangyayari sa Maoraro. Nagkabirilot na lagod kita. Alat ko na. Ang lalaking hindi inuumaga. Your partner In the morning. Nasa linya po, Joshua Bino. Joshua, good morning. Good morning, BP. Kangani pala, may number ka man na sa pag-asa. Dahil ko alam itong number na tinawag mo sa kuya. Okay, ito pa yan. Ah? And so, may mga typhoon coverage. Inagad ko na yan. Di ko alam kung nag-ring ito. Ito, hanggang Iyo. ang number ito. Smart mo na, Globe yan, BP. Si Pading Mar Claro. pala, may sikreto si Pading Mar. Ang number na piga Dapat apo na. talaga. Ah? Dapat talaga, matyaga lang. Iba man talaga pag ang mga desa nagpaparatara ba iba man na dewa sa silent ganito pun kan silent baga silent Silent water killer. silent water runs deep, di ba? Iba man Ako na ko, silent killer. ako nga ko na magparataram. Okay, sige, go. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa nagdag niya tong pareta. Ko na ito nakatangko. Saan matahan ang cellphone ko? Bata barato, nagkaurulog sa tukawan. Okay, sige, go. Sa dagdag niya tong pareta, oral daw, poco mas o menos 24 na mga kapulisan BP Henry na ipigpapawagas sa palibot na Daraga Albay, police visibility, lalong-lalo na para mamantinir ang pasi orden, asin malikayan ang mga insidente nin maski saradit na mga krimen. Saro sa mga pinagtututukan man tabi BP Henry mabantayan asin mapustuan nin mga kapulisan, iyo ang mga eskwelahan digdi sa Daraga Albay. Kung saan ang focus iyo ang mga high school. Sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag at Chief of Police kan Daraga PNP, Malabog National High School asin Daraga National High School, awa sa mga eskwelahan na pinagatawan marindanin na focus na igwaman nin naka-standby, nakaposisyon na mga police personnel. Parte ini kan pagsunod ninda sa direktibang ibinaba isinugo kan lokal na gobyerno na dapat mamantenir ang police visibility sa mga eskwelahan tabi BP Henry para malikayan ang mga bilensya, kareribukan, pagpasuraway-suway kan mga estudyante sa laugman o kaya sa luwas kan bisinidad kan mga eskwelahan. Kung kaya sa pahayag kan Chief of Police sa pagkitaguron kan DCGB News, poco mas o menos 24 mga kapulisan ang estratehikong nakadeploy sa manlain-lain na lugar digdi sa Daraga Albay, pasi orden, asin police visibility para masiguro ang katrangkiluhan sa naman sa oral daw, lalo naman sa mga eskwelahan. Yan, tabi, bipiyan dagdag na istorya. Katawang ka ang TYZ Enterprises, Josh Camino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwan. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Nasa linyaman, mga tugang, si Jomar Bien. Hali po sa 1st District, Canalbay. Jomar, good morning. Go ahead. Come in, Jomar. Hi, Jomar. Good morning. 2 minutes before 6 in the city. Okay.
kinatabi si Jomar. Hello, VP. Yes, go Peng. ahead. Go ahead, please. Roger, nakamute pala na ako. Yeah. Ang paka-standby ko kaya, i-mute ko na sa cellphone. Nga ni dahil mo madangog kung ano pigiristoryahan mi digdi. Iyo man ang ano. Ano nga ya, naka-on ba ka na? Dagog din ni Junior so Ororon, ngay may pigpakaraot ka. Ano nga? Iyo baga. Ano nga yan si ininong ikali magpa-report? Iyo baga, kaya nga ni ipig-mute ko. Tama ka umusip yan si Josay mo. May technique pala niyan, ano? Correct. Mo, di. Okay na. Ngunya na sabutan ko na. Ngunya na ramo na, pwede mo naman gibuhon niyan. Nga ning dahil makantos kimisis mo. Makabalos-balos lamang. Sarong Talaga, persona ha? ang arestado kasod mga BP Henry kan baka kay PNP sa irarom kan manhunt Charlie operation o itong paghanap sa mga wanted na persona sa Banuaan. Sa ginibong operasyon kasod arestado kan baka kay PNP ang sarong lalaki dahilan sa kasong istapa ang 18,000 pesos ang piyansang rekomendado kan korte sa pagbalga kan personang ini sa artikulo 315 sa kan revised penal code kung saan ang kasong ini may koneksyon sa daipagbabayad kan sa iyang mga abunaran o estapa. Nasa kustudiya ng unyang kan pulisya ang persona asin pinasabot sa iyang mga diretso bilang akusado. Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa naman. Dua. John, pwedeng mga duwa sana, John, tabi. Duwa sana. Yo, ha? May ko lang ako sa auto. Tuwang ko lang sa auto sa biskwit ko, ta. Ang sa kuyang tulak, nag-alsum na. May lang po, ha? Mabat lang kung nagtas. Masunod na, ha? DCGB, ano John? Naputol sa rin? Oo pala. Iyo pala na, no? Iyo pala. Pare, pinaramdam mo ako. Pare, hinilipot ko sana. Iyo pala na rin. Okay, sandali lang, ha? Mga duwa sa nang break, ano, ta. Mababa lang ako, ta. Ano ini? May call lang pa ako sa kiyan, ta. Anapong ko sa biskwit kong daradara. Dahil ko naibugtak, dahil ko aram kung sa'yo ko naibugtak. Gari ang gusto sa kuyang tukawan. Okay, magbabalik ang morning hirit. Masunod na DCGB News Express. Makalipas lang kan mga patalas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi.
tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6:04 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan, mga tugang na Martes, 21 po kan bulan na Hulyo. Headlines kan mga bareta sa lado lokal. Divine Word College of Legazpi pigdeklara na ligtas sa sindaing nakuang pampasabog sa bisinidad kan eskwelahan sigon sa mga autoridad. Mga empleyado sa pampublikong ospital na sa irarom kan gobyerno probinsyal kan Albay na maniningil nin bayad sa mga albayanong pasyente posibleng mahampang sa penalidad sigon kay Governor Noel Rosal. Sa lado nasyonal, presyo kan produktong petrolyo nagitaas na naman. Impeachment court inapurbara ng pagkuakan bank asin amlak kasabay ang tax record si Vice Presidente Sara Duterte. Sa ibang nasyon, wildfire sa Spain uminabot sa 13 hektarya ang nasusulo. Inibakwar ang 700 na mga residentes. Business News, Department of Energy nagpawagas ng inspection team sa mga gasolinahan na nag-hoard nin petrolyo. Sa sports, Spain kinurunahan na kampiyon sa World Cup 2026 matapos ang pamarangkalon ng Argentina. Health News, mental health dapat iprioridad bilang pinakaimportanting pangataman sa buhay nin sarong individual sigon sa eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ipinagdeklarar po na ligtas sa sindaing nakuang anuman na pampasabog sa bisinidad kan Divine Word College of Legazpi o DWCL matapos ang ginibong bomb clearing operations kan mga autoridad may connection sa bomb threat na nakaabot sa kaaraman kan manamiento kang eskwelahan. Sigon kay Legazpi City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tadtag Jr., kaibahan ng Albay Provincial Explosive and K9 Unit ginibon nindan security assessment as in inspection sa bilog na campus matapos mai-report ang insidente kasunma. Enot kay ni nakaabot sa kaaraman kan eskwelahan. Ang post manungod sa patakot kan Hulyo 19 asin pinagasabing target kan pagsabog ang edifisyo kan senior high school asin junior high school. Mientras tanto, padagos man ang cyber investigation kang National Regional Anti-Cyber Crime Unit 5 tanganing maaraman ang pinaghalian kan mensahe asin mamidbid ang responsibilidad sa nasabing o responsable sa nasabing bomb threat. Dahil po na kumpleto ang parametro para itaas ang Alert Level 4 kan Bulkan Mayon, mantinido ini sa Alert Level 3. Kinumpirmar ang informasyon sa DCGB News ni Absemo Head Bobby Cristobal sa iyang pagipag-uron man sa FIVOC. Sigon kay Cristobal, dahil sa padagos ng pag-itaas kan magma, nagpapadagos ang Strombolian activity na iyong kausakan ragubnob na nadadangog kan mga residentes na nasa extended danger zone. Sinabi kan opisyal na sirarom kang Alert Level 3, maigpit na pinagbabawal ang paglaog o pagbalik kan mga residentes sa 6 kilometros na permanent danger zone. Hihiroon sa naan pamilya na nasa loob kan 7 hanggang 8 extended danger zone. Kung itaas sa Alert Level 4 ang status kan mayon, dagdag pa ni Cristobal na in kaso makamati nin takot ang mga nasa extended danger zone dahil sa ragubnob kan mayon, pwede nang makipag-koordinar sa barangay o sa lokal na gobyerno para sa magakanigong aksyon. We are hoping and praying na sana as soon as possible time matapos naman ini kadakol po kitang mga katugangan na padagos na nasa evacuation centers pa. So sa gabos po magdangog po kita sa satuyang mga advisories from our local government units and then our lalo ng FIVOC and sa satuyang mga katugangan na mahilig magamit ng social media, let us all be responsible sa satuyang mga posts. Ang tingog ni Absemo Chief Bobby Cristobal. Mientras tanto,
60 na mga Ligaspeños natawanan ni libreng anti-rabies vaccine kan City Health Office Oro Aldao. Kadakol na nabibiktima palang kikagat budak kamurot kan hayop na may rabies, ano? 60 persons per day. Angel Mustasa sa report. Nasa 60 mga Ligaspeño ang nabibenepisyuhan kan libreng anti-rabies vaccine Oro Aldao na ipigtatao kan lokal gobyerno Legazpi sa paagiman kan City Health Office. Sigun ini kay Alcalde Hisham Ismail kung sa inkatuyuhan kay ini na maasisteran ang mga Ligaspeñong nakakagat o nakakamrot ng alpos asin ayam na mabawasan man ang sa inang gastuson sa pagpapabakuna. Menta sa siniguro man ni Ismail na padagos ang sa inang pag-alokar man ng pundo para magkaigwanin ng suplisyenteng bakuna na maitatao sa mga Ligaspeño in kaso kinakaipuhan. Amenda sa ang paglimitar man sa mga mababakunahan ayuan may katuyan man na mas mapadakol pa asin mas mapahaloy ang available nga mga bakuna sa syudad kan Legazpi. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCHB News. Committee on Power and Energy kan Sangguniang Panlawigan kan Albay disganado sa day pagatindir kan Aleco sa pinapod na committee hearing. Karen Alas sa detalye. Ganado si Albay 1st District Board Member Carol Sigaso bilang chairman kan Committee on Power and Energy kan Junta Provincial sa dait personal na pag-atindid kan Aleco sa pinaapod na committee hearing kasuhapon. An committee hearing, ipagsimbag man kita na personal kan committee ban Aleco sa mga huring-huding dapit sa privatization, mantang nagahagad man ki personal na paliwanag si Zega kung ano ang nangyayari sa dakulang system loss. Maluyang bultay halagad magsa 6 bilyones ng utang kan Aleco sa ibong kan masinunod man na pagbarayad kan mga konsidores sa mga bil sa kuryente halagad sa ibong kan pagkulibat kan komitiba na magpaliwanag lamang ang Aleco kitultol nagpadara sa na inin maibugo na textbook na nagpapahiling yung mga figure sa system loss asin iba pa sa pagsabing may presenteng pinag-iiskusar ang mga tao kan Aleco na ang gusto man ko takan komitiba magpaliwanag ini bako ipaagi sa nasa dokumento kung kaya disganado ining maray na wara ning mas kitawo hali sa Aleco ang nakiampag sa committee hearing tangani ko nang ipaliwanag itultol ang mga pwedeng tano sa mga isyu kan nasabing kooperatiba. Karen Ala, DCDBS. Posibleng mahampang sa penalidad ang mga albayano na o kaya ang mga empleyado na posibleng sa mga pampublikong ospital sa probinsya kan Albay na madadakop asin na mapurbaran na iligal na niningilin bayad sa mga albayanong pasyente. Inang pahayag ni Governor Rosal sa entrevista kan DCGB News kasunod kan mga nag-circular online na mga aligasyon ng mga empleyado sa nagkapirang provincial hospital sa probinsya na nagkukolekta ng bayad sa mga pasyente. Sigun sa gobernador, mapaluwas siya ng executive order na maigot na magbabawal sa sisay man na empleyado kan pampublikong ospital na maningil sa bayad sa mga pasyente. Ang sisay man na mareklamo asin mapurbaran na nagbalgar sa nasabing kasuguan ang mahampang sa magkanigong penalidad. Sinabi ni Rosal na padagos ang sa iyang paglibot sa mga pampublikong ospital sa probinsya kada ospital mantang pigla ganin billboard na may nakasurat na bawal maningil bilang pagiromdom sa mga empleyado sa publiko. Tinawan ni doon kan gobernador na dapat daing gastos ang mga pasyente sa mga government hospital sa Albay kurita ipigpapautob ang zero balance billing policy asin libre an bulong. Na-report sa tuya lately. Ikaw pa nga rin dyan na pagpapabakal sa luwa. Nariribok nga ni ang pilit. Ang koleksyon pang pilit, ano bayad na sa tuya? Sobra na 100 million. Kung dapat pasigit pa ang reklamo ka mahal bayano. Kaya nagduduman niya na kwarta. Governor Rosal sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, Alarmario may dagdag na report. Go ahead, Paringal. Dumang kita sa kinamugtakan ni Jimmy na salita sa dagdag pong bareta ngunya na pagkaaga 14 makalipas ang alas 6 nin morning. Jim, come in, Jim. Jim. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal
Natapos na ang haros 2 taon na construction kan solar-powered system project sa Barangay Dunya Mercedes, Ginobatan, Albay. Asin ngunyan daw, napapakinabangan kan mga residentes sa maugmang inanunsyo ni DPWH 3rd District Engineering Richard Moit sa entrevista kan DCGB News. Matatandaan na inutang napabareta sa DCGB News ang reklamo kan mga residentes manungod sa haros 2 taon ng nakatiwangwang ang solar-powered water system project na may pundong 10 million pesos. Napigla Oman na makatabang sa pagresolver kan kakulangan ng supply ng tubig. Sigon kay Moit, na-delay ang pagkumpleto kan proyekto matapos mapekteran ang pag-order asin pag-abot kan nakaaging mga materyales sa kinakaipuan na construction. Alagad, sinabi kay ni na natapos na daw kan kontraktor ang pipeline kan patubig kaya operational na ang fasilidad asin mapakinabangan na ini kan residentes kan Dunya Mercedes, Ginobatan, Albay. Pag-pipelining, duman nagka-diferensya, kaya pinaayos ning marayta niya ako dahil pili magparabalik-balik na nagkorupsyon yan ta. Nag-ayos mi po itong mga connection joint na siguro mi ng maray, tapos kung niya ako kung may other defects pa, i-report ulos. Engineer Moit sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, sa latest na bareta na nakuha kan DCGB sa pagi ni Jimmy na salita, mantinido daw na nagkukurupsit manggaray ang tubig sa tubo na inot ng pig-fixed o inirahay kan uminagin aldaw. Mientras tanto, Joshua Bino may dagdagman na report. Epektibo na kasuod ang pagkakaigwa ng bagong Regional Director kan Department of Health o DOH Bicol Center for Health Development kung nasain ang turnover ceremony. Ginibo kasuhapon sa loob mismo kan DOH Bicol Health Lifestyle Complex kung nasain ang bagong mamamayo kan naunampi ng opisina iyo si Dr. Voltaire Guadalupe bilang bagong Regional Director, asin ang Assistant Regional Director niya, iyo man si Dr. Joel H. Buenaventura. Si outgoing Regional Director, Dr. Rosa Maria Rimpilio, iyo ang nagpasalamat naman sa mga miyembros ng media asin sa mga Bicolano sa padagos na suportang ipinagtao sa iya bilang siya ang dating Regional Director kan DOH Bicol. Susog sa mensahe na ipinabot ni Dr. Rimpilio, dumana siya ma-assign sa bago niyang assignment, Regional Director kan DOH Calabarzon. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, mga tugang sa lado lokal pamanggiraray, mga miyembro kan sangguniang panlunsod kan tabako. Iguang 10 minutos kada saro para mag-report kan sa indang mga naginibuhan sa laog kan naghalis na sarong taon sa sesyon ngunyan aldaw. Jomar Bien sa detalye. Nakatalaan na gibon ngunya na aldaw ang 1-year legislative report kan sanggunian panglungsod kan tabako. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Vice Mayor Glenda Ongbungaw. Susog sa BC Alcalde na ang sa indang ulat sa bayan iyo ang isasabay na ninda sa ika-53 na regular na sesyong kan sanggunian panglungsod kan tabako na nakatalaan gibuhon alas 9 ang pagkaaga ngunya na aldaw. Ang lambang mga konsyal iyo ang tatawa ng tig-10 minutos para ilatag ang sa indang mga nagkagirinibuhan sa kanya-kanyang komitiba sa nakalis na sarong taon. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas 16, makalipas ang alas 6 ninaga. Iba pang mga bareta, masunod, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon in serbisyo, 60 taon
nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arukan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na, nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:23 nin pagkaaga. Dagdag na bareta sa lalo lokal, balikatang report ni Al Armario. Constant communication sa mga kapamilya, pati mga kabarkada o kaopisina. Iyan ang pangapodan ni Mayor Isiam Ismail, may relasyon sa concern man ganyan kan simbahan katoliko. Manood sa issue kan mental health. Katarangon yan ang pagdakol ng mga kasong suicide, darakan depresyon, kadaklan kan mga biktima, mga homeless. Kinakaalarma ini kan simbahan, may pangapunan ang mga obispo na tutukan ini kan gabos na concern kasabay na ang mga gobyerno lokal. Question ni Mayor Ismail kung namalisyahan ang kapamilya, mga barkada o katrabaho na malain ang hero-hero pagtaga-kauronon para mabulong ang depresyon. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, nag-alintuto mga tugang ang presyo kan mga produktong petrolyo matapos mamakot sa giraray ang tensyon sa Medio Oriente. Sa datos kan Department of Energy na nag-aumento ang presyo ang mga minasunod. Gasolina, 3 pesos 65 sentimos kada litro. Diesel, 10 pesos 68 sentimos kada litro. Asin ang kerosene, may dagdag na 11 pesos 71 sentimos kada litro. Sinabi kan DOE na hinagad ninda sa mga oil companies na ikonsiderar ang posibilidad kan staggered o mutay-mutay na aumento sa presyo kan petrolyo. Pinataganing daiman masobrahan ang gabat na paasanon kan mga Pilipino kung ma-staggered ang payment. Alagad, piglino ni DOE Secretary Sharon Garin na voluntaryo ini sa parte kan mga kumpanya ng petrolyo. Sigon sa energy official na sangunyan ang nasyon, may sufficienting fuel inventory. Ang diesel may supply na para sa 46 na aldaw, mantang ang inventaryo kan gasolina sobraman sa 43 na aldaw, asin ang kerosene maabot sa 140 aldaw ang supply kay ni. Katuninungan sa isip asin ligtas na pamumuhay siringman ang diretsos kan mga Pilipino. Ini matapos ipaabot ang pagkikilumamay sa mga pamilyang nagadan sa pagikan motorcycle taxi riders kan uminaging aldaw. Sigon sa pangapunan ni Senador Bongo, dapat na proteheran ang buhay kan ordinaryong Pilipino na gusto nang maglakaw-lakaw sa banggi asin ligtas na igwanin marhay na pamumuhay asin katuninungan kasabay an marhay na pagtatrabaho kay ni magkaigwanin dilihensya. Pahayag ini kan Senador matapos ang sunod-sunod na mga pangyayari nin mga karingisan sa iba-ibang parte kang nasyon. Dagdag pa kan Senador na dapat maging wake-up call sa gabos ang paggadan sa kapwa motorcycle taxi drivers na sinda Fabio Norberto Jr. asin Renren de la Vega. Sigon sa Senador, obligasyon kan gobyerno nagibuhanin ligtas ang mga tinampo, lalo pa dakol ang mga nagtatrabahong mga Pilipino. Pinag naiyo inut nang nagitios nin kapagalan. Pero siring man ang kapakanan, tanganin mataunan nin buhay ang sa iyang pamilya. Sigon pa kay sa Senador, dapat natatakot ang mga Pilipino na maglakaw sa banggi, asin ang mga kriminal ang dapat matakot sa gobyerno. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, pinaboran po kang Senate Impeachment Court ang kahagadan kan House Prosecution Panel na ipasubbena ang Financial Records, Bank Records, Anti-Money Laundering Council o AMLAC reports asin tax document ni Vice Presidente Sara Duterte. Sigon sa agom na si Manasseh Carpio asin ang negosyong nagkokonektar sa inda. Ang desisyon binasa ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Senador Francis Chisis Escudero sa kapitong aldaw kan impeachment trial kan Vice Presidente. After a careful examination requested, the court finds that requested documents meet the requirements set forth above.
they are reasonably described readily identified, prima facie relevant and material to the allegations under Article 2 sa pahayag pa ni Escudero. Ang pigahagad na record may kinaraman sa alegasyon na dai may paliwanag na yaman sa irarom kan Article 2 kan impeachment complaint laban kay Duterte. Sinabi ni Escudero na bako ini ang primerong pagkakataon na inugid ang bank record sa impeachment trial. Sa impeachment trial kay ni dating Chief Justice Renato Corona, pinaunrahan man kan Senate Impeachment Court ang kagadan kan prosekusyon para sa pagkuha kan bank record ni Corona. Agom kay ni asinan sa iyang mga negosyo. Sigon kay Escudero, in granting the request, the court cited Section 2 of the Republic Act 1405, which expressly recognizes cases of impeachment as an exception to the confidentiality of bank deposits and the rights to privacy of depositors. Tinugutan man kan korte ni pa ang financial records po 2027 sa 2021 asin ibinasura ang argumento kan depensa na ini mga prior team records alagad piglinaw na pwede sa na ining gamiton sa pag-estabilisir nin basihan asin bako maglaog nin bagong impeachable offenses. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang dinesisyonan na kan Senate Impeachment Court ang issue may kinaraman sa manifestasyon kan mga senador sa luwas o warang kinaraman sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Bagbong magpon ang trial proper kasuhapon sa Day 7 kan pagdangog, nagmanifest si Senador Judge Robin Padilla na bako totoo ang sinabi laban sa iya ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na dahil siya nagsunod sa ley matapos siyang sangatan ng obstruction of justice. Sa katunayan, nagsumite siya ng counter affidavit asin ipinahiling ang kopya kan sa iyang isinumiter. Nakasimbagan sabay hagad sa presiding officer asin sa Senate President natabangan man sindang maidefensa ang sadiri. Alagad nagmanifesto ang si Senator Judge Erwin Tulfo asin ipinag-insister na nagkaperang aldaw nang nagagamit ang impeachment court sa pagpapaliwanag kan mga isyo asin pagdepensa sa mga sadiri na warang kinaraman sa impeachment. Apelasyon ni Tulfo na kung pwede dahil pagdaraw ng impeachment court ang manifestasyon laing kinaraman sa trial kan Vice Presidente dahil bako ini ang tamang forum, venue, asin oras para ipaliwanag ang sinang sitwasyon. Dagdag pa ni Tulfo ng mga issues sa diri pwedeng darahon sa press conference o sa social media. Mga tugang piglinaw kan Office of the Ombudsman na wala sindang naresibing kopya kan counter affidavit ni Senador Robin Padilla. May kinaraman sa reklamong pagtabang na makadulag si Senador Ronald Bato de la Rosa na may arrest warrant hali sa International Criminal Court. Sigon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano na sulamenteng ang counter affidavit sa nang pigsumiter ni Senador Alan Peter Cayetano ang nag-reflect sa sendang system. Tapos na ang kinsing aldaw na itanaw sa enda para magsumiter kontra salaysay katakot kan reklamo. Gustong sabihon aksyonan na kanumbudsman ang reklamo base sa kung anong igwasindang pugol. Sinabi ni Clavano matapos panghibuti kan ni Padilla ang pagpapadagos kan pagpapadagos kan impeachment court kontra kay Vice Presidente Sara Duterte na dahil siya nagsimbag sa summons para magpaliwanag sigun man sa pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Mapuo na po ang preliminary investigation kan Office of Ombudsman kontra sinda Senador o dating House Speaker Martin Romualdez asin dating Ako Bicol Party List Representative Saldico asin iba pang personalidad. Sigon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano ini para sa plunder asin pagsuhay sa Anti-Money Laundering Act. Maawot kay ning masiguro na makusog ang nakakalakop na ebidensya para umabante ang formal inquiry kung isasangat sa korte ang kaso. Sa pagi kay ini matatawanan sindanin pagkakataon na ipaliwanag ang sa endang lado asin simbagon ang mga aligasyon. Sinabi ni Clavano na nagluwasa sa endang investigasyon na si Romualdez ang central figure sa sistemang binilog sa pagbalyo nin fondo para sa flood control projects mantang parehong respondent sindako na dating chairman kan House Committee on Appropriations. Ginamit man digdi ang sinumpaan na pahayag sa nagkape ng dating taoniko na personal na nahiling sa paghatod niya nin kwarta kay Romualdez.
Sarong tauhan kan Philippine Navy ang nalugadan sa payo matapos rapaduhonin kahoy na baton kan miyembro kan Chinese Coast Guard o CCG sa Yongin Shoal. Sigon sa Armed Forces of the Philippines, nangyari ang insidente harani sa BRP Sierra Madre Kasonma. Sarong rigid hull inflatable boat kan China Coast Guard. An may 8 lunad ang nagrani sa BRP Sierra Madre asin nag-ikot digdi mantang nagukuanin mga retrato asin video. Dahil digdi dakulang rubber boats kan Philippine Navy ang kalmadong naghali sa nasabing Chinese vessel. Tulos na naging bayolente asin agresibo ang kasimbagan kan mga tawan kan China Coast Guard sigon sa AFP. Saro sa mga miyembro kainan sinabing ruminapado asin ninkahoy na batuta sa payo kan sarong Navy personnel mantang naraot ang sendang saro sa mga rubber boat kan ahensya. Tulos man nataunan in first aid ang lugadan na soldado. Kinondinar kan AFP ang iligal na agresibong aksyon kan CCG na sigon senda nagbugtak sa peligro sa buhay kan mga soldados asin nagpaitaas kan tension sa West Philippine Sea. Bareta sa ibang nasyon, pakalipas kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always!
It's my own grace. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. GB News Express. GB News Express. Baretang unyan sa ibang nasyon, padagos pong pigisibo kan mga bombero ang mahiwasan na wildfire sa isting parte kan Madrid, Spain. Sigon sa report, ang salo minabot sa pagkakarkulong 13,000 na hektaryas nindaga asin nagpuwersa sa 700 na residentes na nag-evacuar. Base sa lokal na Regional Forest Fire Response Service, nagpunan sa salo kay Tupang Huwebes sa Mabulod asin kadlagan na parte kan sakop kan Sierra Norte Natural Park. Sobra sa 300 sa bumbero asin 26 na water dropping aircraft ang nakadesignar sa operasyon. Wara pang narehistrong nagadan alagad mantinidong difícil kontrolon ang sulo na pigkakarkulo o napigpapakusog pa kan matinding init asin mamarang panahon darakan climate change. Negosyo time, negosyo news sa DCGB. Nagpawagas po ang Department of Energy nin inspection team para investigaran ang mga gasolinhan na napabaretang imbelto sa hoarding o pagtatago nin produktong petrolyo. Sa sarong press conference, sinabi ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na pinunana kan ahensya ang pag-inspeksyon sa mga gasolinhan na biglang nagpundo ang operasyon. 4 na team gikan sa OIM B ang kaibahan na corresponding o kaya ang kaibahan ang corresponding team sali sa tulong field offices kan DOE sa Luzon, Visayas at Mindanao ang pagdesignar para sa nasabing operasyon. Ipinagirondom kan DOLE na mantinido o kan DOE na mantinido ang pagdeklara na National Energy Emergency sa nasyon asin panagos ang koordinasyon kani sa mga lokal na gobyerno, Department of Interior and Local Government asin Philippine National Police katakod kan pagbantay sa supply nin petrolyo. Sports news. Yuminugyog sa East Rutherford, New Jersey kan nakoronahan sa giraray ang Spain bilang kampiyon kan kinaban matapos dogon ang Argentina sa score na 1-0 sa 2026 FIFA World Cup Finals. Sa extra time kan laban, si Ferran Torres o Torres ang nakapwesto kan solamenteng goal na nagtao nin panggagana sa La Roja asin nagpakusog kan sa indang ikaduang titulo sa istorya kan torneo. Dahil napugulan kan Argentina ang makusog na opensa kan Spain, lalo na matapos ma-red card si Enzo Fernandez sa stoppage time kan second half ang pagbawas nin sarong player nagtaunin mas dakulang bentahe sa Spain sagkod sa nakapunto sinda sa kadagdagan na oras. Tinaman nindo ni Golden Globe asin na si Unai Simon matapos maristo ang 7 shotouts ni Rodri. Minitbid ang Golden Ball bilang pinakamatibay na player sa torneo asin si Pau Combarsi minitbid bilang best player. Ini man ang ikadawang pagkakataon na nakuha ni Spain ang World Cup kasunod kan sa indang primerong panggagana kan 2010. Sa trayumpo na ini naging primerong nasyon ng Espanya na sabay sa may pugol kan men's as women's World Cup titles. Mientras na nagpalyar ang Argentina
na mauturan sa indang trayumpo kan 2022. Asin dain na utob ang pag-asang maging katulong team sa istorya kan pagkadepensa nin titulo. Health News kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Hali sa News Base. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Pero sa mga 7 adolescent, sa mga jóvenes na nabubuhay na may mental health condition, sigon sa mga health experts sa pahayag ng World Health Organization o WHO, ang anxiety o kaaditan, depression as in behavioral disorders o diferensya sa pag-uugali ang kaibahan sa mga pinakang common o pirming na mamatian na health conditions sa mga jóvenes. Patanid ka mga health experts sa kinaban na kung wala nin sufficienting suporta ang mga kondisyonis na ini pwedeng magkaiguanin long-lasting effects sa saintang edukasyon, relasyon as in overall well-being. Health News from Newsbase, Mardela, Gay Iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, dumang kita kay sa Pag-asa, kasabay ang report sa kamugtakan kang panahon ni Alexis Ruivivar. Para po sa ito yung latest forecast, kunyang petsa 21 ng Hulyo, aldaw hang Martes, ang southwest monsoon or ang hanging habagat ang kasalukuyang nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Asahan niya to ang bagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang posibleng mamatian sa Kabikulan ngunya na aldaw. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 25 to 33 degrees Celsius. Pagdating naman sa ating monitoring, igwa kitang tigmo-monitor na low pressure area sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na huling nahiling sa distansyang 1,655 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Ining low pressure area na ini or LPA ay may medium chance or katamtamang tsansa na mabilog at maging isang bagyo sa susunod na 24 oras. Padagos po kitang mag-antabay sa updates ng DOST Pag-asa para po dito sa ating minomonitor na low pressure area. Yun po sa ating weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruivivar. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Shara Mileron, Jenny Ballarana, si Nicole Ann Gloriani. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning kay Brad Charlie Aike. Diyan po mga tugang sa Metro Manila. Good morning Brad, mga tugang. Good morning Tabi. Sa mga birthday celebrants natin, sabi ni Manong Jeril Aranya, at least madali okay na to. Good morning amigong Jeril. Sa mga comment pala ni Dominarlaog pa sa nangon yan, no? Hindi po sa Satuya mga tugang na programa. Sa pagmata mo, ang Satuya Tabing radio Morning Hirit. Mientras tanto, mga liver lovers, kumusta pang lifestyle natin? Party on na tayo later.
Nababaliwala pa rin ang liver, wag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Magkatutulong po ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro, Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to cerebral cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay hepatic protector o kaya ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic fatty liver o kaya tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. 10 minutes. Mga tugang bago mag-abot ang alas 7 ng aga. Hindi po mga tugang sa DCGB sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, o de bueno, mga tugang 10 minutos na sana. O alas 6, maalas 7 na naman. Makaskaso ng oras, adi. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Sa Legazpi Palan, may curfew. O, dungin mo pa sa Nagayara. Aloy ko na pong aram. Kundi, mga tugang, ngunyan da tabi for pig-implementar ang curfew sa syudad. Aloy na kitang may curfew. Kundi ang problema talang sa palibot di po religiously implemented. Hello? Hello. Good morning, Madi. Po. Ano na? Ano? Mag-greet ako dyan sa akin ko sa Bataan. Talagihin daw na. Sige, natabi, Madi. Si Dennis na Banayanan. Tapos yung agom niya sila. Apo. Yan sa Abukay. Tapos sabihan mo sa Rapo-Rapo Military School. Opo. Tira, alima. Di sa sa poblasyon, ito yan si Awal nga Bikilyo. At tapos si Manay Easter na balon mo. Ay, Bernaldis Palan. Opo. Dahil mo man, apira tapos. Ay, salamat po. Sige na po, iyan na lang. Kumusta na lang. Sige. Baka igwapa? Igwapa? Igwapa tabi? Meron nang insulto ka naman. Nailing mo na. Iwalon mo. Piga pabilok ka nga nangiiwal ka lugod. Kahit ano yung mo ang. Ikaw ka na magsiuras niya. Okay na. Okay, bye-bye. Sige. Bye-bye, Madi. Ingat, Madi. Ingat naman. Alright. Ano kayo ni? Sabi ni Chief of Police Arthur Tagtag, mga tugang kan Legazpi PNP, nag-implement rin sa junior kang curfew para sa mga below 18 years old pun alas 10 nin aga hanggang alas 4 nin hapon, alas 10 nin banggi hanggang alas 4 po nin maaga. Hello? Good morning. Yeah, good morning. Pwede sabihin ng hapon. Diyan pang 7:30 ko to sa hapot. Ito yung
Pero aram kong mabuot ka man baga. Ay, yan, aram ko, iyo, tama ka dyan. Ano na ito? Yapot ko lang sabi. Ako sabi pag marami, may permit dapat. Ayo, sa batas, dapat sa Manila nga ibaga, pag nangarali, didisperse tulos kang pulis. So sa akong sabi, may permit ba ito? Duman ako nagkulang, Migo. Duman ako nagkulang gihapot kay Karen. Actually, naghapot ka sa kuya, mga tambay. Iyo nga ni, duman ako nagkulang Oo, kung dahil itong permit, that is illegal. Kon mananggad, gari. Duman ako luminuya De ko naisip yan hapot mo Ang sunod kong hapot, Ah. para itong permit, ano ang dinidugan di gaspitiente? Gari, tama man. Nagluya ako sa hapon. Duman ako na, de ko naisip yan napot mo Ha? Nagapag giraray sa imo, Angel. Baka may hapot ka pang ikatulo. Dua ito. Ano pa ikatulo? Diba ano mo pag giraray sa imo? Okay. Okay, Migo. Pero, bilib ako duman sa sabi, BP. Bilib ako sa sabi ka sa bago. Na? Di ka kaya ang tiyaga. Yeah. Yun yan. Dapat marunong kang reading between the lines, di ba? Pag sinabi kang babae sa imo na ikakaya, di kang tiyaga, anong gusto sabihin kayan? I invoke my right against self-incrimination. Pwedeng mabawi sa kulang na katurog mo. I invoke my right against self-incrimination. Posible, tama alas 7 na. Okay, bye-bye. Napaisip lang ako kung may permit itong wara. Pwede, dyan na 7:30. Pahapot ko doon sa mga pag-iribayo. Okay. Sige, bye-bye. Simnagrat lamang sa kuyang halunan. Pangyari sa Mabakaw. Sali lang. O si Noel, may reaction. Hello? Yes, good morning. Ano po? May permit? Okay. Ano? Masarok ka man na sarawayon ka. Sarok ka man na. Bye. Ni mana bata seryo. Di. Gusto kong i-reiterate ini mga tugang na sa Legazpi, in effect mo niyan ang pinag-aapod na good morning tabi kay Tita Marie Honrado at saka kay sa iyang puging husband. Good morning tabi Tita Marie. Sa Endo asin sa bilog na pamilya Nakaka-good vibes ngayon ang marinig bus ni Ma'am Sena. Thank you Tita Marie Honrado. Good morning tabi Alright now. Araw kay ni in effect ko niyan ang ordinansa sa Legazpi na may curfew from 10 p.m. to 4 a.m. Nailing ko sa post na Angel, base iyan sa pahayag ni Chief of Police Arthur Tagtag. At sisi ang sakop dyan, ang sakop kaan mga 18 years old below, mga tugang tabi na mga kababayan ta. Hello? Regardless kung taga-sain ka, basta may curfew na sa Legazpi. Hello? Hello, Bibi. Sa abot, may permit po ito sa Chief of Police, Mayor, tsaka sa Congressman. Opo. Sisi po ini? Verbal permit. Migo. Puro sarawayan. Punduan ako nindo. Paparam na ako. Uy. Paparam na po ako. Talas yung tinama. Basta may curfew kita Ayun na sa indo. Paparam na ako. Tumasunod na po. DCGB, Bareta alas 7. Goodbye. Mabuhay. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bareta alas 7. Susunod na. Radio Pro
maong mang ipinipresentar kan lokal